warahmatullahi wabarakatuh. Halo Bunda, ketemu lagi dengan saya di channel Dapur Mama Sati. Hari ini Dapur Mama Sati tidak membuat video memasak, tapi mau membagikan tips buat Bunda obat batuk untuk bayi dan balita. Buat Bunda yang baru melihat channel ini, jangan lupa untuk subscribe, nyalakan lonceng notifikasi, serta klik suka dan bagikan video ini ke teman-teman Bunda ya, agar video ini bermanfaat buat semuanya. Bahan-bahan yang saya gunakan sudah saya cantumkan di kolom deskripsi. Apa saja bahan-bahannya? Ayo kita ikuti videonya sampai selesai. Bahannya mudah sekali Bunda. Ini bunga belimbing wuluh atau kembang belimbing wuluh, sekitar 3 genggam ya Bunda, dicuci bersih. Dan juga saya menggunakan gula batu. Nanti akan ditambahkan 200 mg air putih dan dikukus. Bagaimana caranya? Ikuti terus ya Bunda, saya akan mulai membuatnya. Cara membuatnya Bunda, siapkan panci buat mengukus seperti mengukus biasa, dan siapkan wadah aluminium ataupun bisa kaca Bunda. Yang jelas jangan plastik, menghindari pemakaian plastik ketika membuat obat herbal ini. Yang perlu disiapkan, taruh bunganya di dalam wadah. Ini harus dicuci bersih dulu ya Bunda. Dan ininya dipisah Bunda. Ambil bunganya saja. Setelah itu taruh gula di atasnya dan siram dengan air. Ini airnya tadi 200 ml ya Bun. Ini gula batu Bunda, jangan memakai gula pasir. Bisa didapatkan di pasar ataupun di supermarket Bunda. Setelah ini siap, kita tutup rapat dan kukus sampai 30 menit. Langkah selanjutnya, tunggu ya Bunda sampai 30 menit. Setelah 20 menit, kita cek dulu Bunda. Airnya sudah merah. Rasanya ini nanti manis dan ada asam-asamnya dikit, enak Bunda. Dijamin balitanya nggak bakal nolak kalau dikasih. Kita tunggu 10 menit lagi ya Bunda, biar matangnya sempurna. Oke Bunda, ini sekarang sudah 30 menit. Matikan api. Setelah nanti agak dingin, akan kita saring dan siap untuk digunakan. Setelah dingin, akan saya saring Bunda. Ini juga belum dingin amat Bunda, hangat-hangat tubuh juga udah bisa langsung disaring. Sebenarnya cuma menghindari agar nggak panas aja. Dan bunga belimbingnya lebih terserap sarinya. Oke. Warnanya itu merah cemerlang Bunda. Rasanya manis, ada asam-asamnya dikit. Balita Bunda pasti suka. Ini Bunda, enak juga. Dadah, gitu. Manfaat bunga belimbing wuluh yang perlu diketahui: mengobati batuk, meredakan sakit tenggorokan, dan bisa mengeluarkan dahak Bunda, terutama pada bayi dan balita. Dan juga bisa untuk mengatasi asma dan sesak nafas, mengobati sariawan, mengatasi bibir pecah-pecah, dan mengatasi gusi berdarah. Masih banyak manfaat yang kita dapatkan dari ekstrak kembang belimbing wuluh ini. Semoga video cara membuat obat batuk herbal dari bunga belimbing wuluh ini bermanfaat buat Bunda semuanya. Lihat Bunda, anak saya saja suka meminumnya.
Enak? Enak? Enak. Enak kan? Enak? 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 Anak saya suka Bunda meminumnya dari umur 3 bulan. Saya udah pernah ngasih ini ke putri saya ini karena pas lagi batuk Bunda. Jangan lupa untuk subscribe serta nyalakan lonceng notifikasi, klik suka dan bagikan ke teman-teman Bunda ya. Sampai ketemu lagi di video Dapur Mama Sasi berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah, dadah Bunda, dadah. Kebalik. Dadah.